Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, hurmatli kanalimiz obunachilari. Sizlarga foydali videolarni chiqarishda davom qilamiz. Bugun biz Xivadamiz, Xiva shahar Angarik mahallasindamiz. 200 kvadratli, bir qavatli kottejlar sotiladi ekan, hurmatli obunachilar. Uy-joy qidirib yurgan yurtdoshlarimiz, videomizni o'tirmasdan ko'ringlar yoki uy-joy qidirib yurgan yurtdoshlarimizga tashab qo'yinglar, xudo xolasa. 200 kvadratli kottejlar. Hozir bir yondan ko'rsatib razmerlarini, planlarini, adreslarini ko'rsatib o'tamiz. Gaz bor ekan, hurmatli obunachilar, sveti bor ekan. Hozir ishlarini ko'rsatamiz. Adresimizdan yo'ldan syomka qilib ko'rsatamiz. Qaranglar, ko'chalar, qo'ng'ishi bola bor. Joylar salon turibdi. Xudo xolasa, bu yon taraf ham ko'cha ketadi. Bu yon tarafdan joy o'rnalar bor, joy salonlar, uzun ko'cha bo'ladi. Shu yerda bir kottej bor ekan. Keyin bular sotilgan, orqa tarafimda yana bir kottej bor ekan, sotiladim. Hozir ichana kirib planlarni ko'rsatamiz og'alar. Adresdan bir yo'ldan syomka tutganmiz. Uram hozir ko'rsatamiz. Xudo xolosa adresini ko'rib olsangizlar bo'ladi. Ham kommentariyada har doimgidek lokatsiya qoldiramiz. Lokatsiyadan nerda joylashganini ko'rsangizlar bo'ladi. Bu uglovoy, bu yana uglovoy. Bular sotilgan ekan. Bu yon tarafda bir kottej bor, bu yon tarafda ham ko'cha bor, bu yana ketgan. Vandan giriladi. Bu yondan bir kottej bor ekan. Qaranglar, svet bor bu yerda, toza optik internet bor ekan, gaz bor, vodoprovod suv ham bor, vodoprovod kolodetsi shu yerga turibdi ekan. Shu yerdan tortib kirsa bo'ladi. Xo'sh, adresni ko'rib kelamiz, hurmatli obunachilar. Angarik mahallasi, Toqta bozorining oldindan kelasa, to'g'ri 2 etajli, 1 etajli kottejlar boshlanadi. 1 etajli kottejlardan o'tib, 2 etajli kottejlar o'tmaysizlar, o'rtadan shu ko'chadan kirib kelasizlar. Yetdik shu yo'ldan, adresni ko'rib aramizdan keyin davom qilamiz. Bir dona like ni bosib, kanalimizga yangi bo'lsangizlar, podpisatsiyani bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar og'alar. Adresni ko'rib boramiz, hurmatli obunachilar, kottejlarning adresini ko'rib boramiz. Bu yo'la qaranglar, bu yo'l to'g'ri yursangizlar Xiva Toqta bozorina borib uriladi. Toqta bozorini oldindagi yo'ldan to'g'ri bu yana qarab kelasizlar. Angarik mahallasi bu yon taraf. Bu yana to'g'ri kompressorni idora tarafa qarab ketasizlar bu yana. Kanal bo'yiga ketasizlar. Shu yerda bir qavatli kottejlar boshlangan. Keyin yo'lning narigi tarafida 2 qavatli kottejlar boshlangan. Shu 2 kottejlarning orasidagi ko'chadan shu ko'chadan kirib boramiz o'g'lim. To'g'ri borib uramiz kottejlarni. Ko'rib boraverasizlar. Betonga yo'l ekan. Keyin bu yon tarafda poliklinika bor ekan, oilaviy poliklinika. Maktab salon turibdi ekan, toza maktab. Mana bu oilaviy poliklinika salon turibdi. Keyin bu yon tarafda maktab salon turibdi. Katta maktab. Yosh oilalar keladigan bo'lsa, kottejlar maktab ham yonida. Svetlar bor, gazlar bor, qo'ng'ishlar bor, qo'ng'ishovlar bor. Shu kottejlar sotiladi. Xo'p, endi hurmatli obunachilar, adresni ko'rib olgan bo'lsangizlar, qaranglar, bu yon tarafidan bir o'tib ko'raylik qani. Bu yon ko'chalardan bir ko'rsatib beramiz. Bu yondan bir kottej sotiladi. Mana bu ko'chasini ko'rsatib beramiz. Barmoqlar. Bu yon tarafda yop bor ekan. Bu yonda yop bor ekan. Shu yerdan bir kottej sotiladi. Shu o'rtadagi. Buni ham oldilarini ko'ringlar. Shu sotiladi ekan o'rtadagi.
Adalarında gülcələr var ki, bir yolda taxlanı verilədi. Görə verəsələ, qız qadamı bozanızla iki kateş uzaqalası. Şu kateşə girib görsətəmiz ağızı, işlərini, planlarını görsətəmiz. Hoş, şu yoldan gəldik yine. Qaranlar, stenasını ait fötəli, stenasını namunada gidin görsətib ötəmiz. Bir an tərəfdə namunada görsətəmiz. Şimdi şu stildə stenası diklənən xam kərviş, pişkən kərviş, aralaş uğullarına buna beton quyulğan ekən, bu kateclərə isə pişkən kərviş örülən uğullarına. Uğullara pişkən kərviş, aynaların dəvərətləri pişkən kərviş. Şimdi pişkən kərviş, xam kərviş aralaş qılıb salınğan ekən. Köçələrəm geyin. Qaranlayına, köçə geyin. Geyin, bir an tərəfdə kanalizasiya əddinləyəkən bu kateşin əddinlik qazılğan bir an tərəfəm özünə əddinlik kanalizasiya qazdır vərəsi. Geyin, aldığına bir stəşə qoyu bərsəniz ləşədə maşın qoyadın, cayb olan. Skvajin var ekən, qala. Skvajin. Hoş, içana girəmiz. Dəmir işlə qoyulğan, akva plastik aynala qoyulğan, şifri qılınğan. Kim birə stalbola dikilən yəngi stalbola. Svet girzəmən desəniz ya ki internet girzəmən desəniz şu stalboladan kim içəri girədi. Yəni aldılarında yenə gülcəyləri var. Səşi atmosferə quyulğan çayl güllənə ki qoysanız da boladı yenə. Xoş, içəri girəmiz. Qaz gəl girdilən yəni qaranla bir də içəri girdib bərlə. Hə. Bir də aylanıb girzilən ekan. Hop, getdik. İçəri girib görəmiz. Bismillahirrahmanirrahim. Qaranla, dalana qaranla, hörmətli abunəçilər, dalan geyin mol ekan bu kətdə. Plaşet ki, qaranla, geyin mol. Patoloq çəki ağac bilən basırılğan, ağaclara ilə əkürülğan ekan. Qurd düşməsliyi üçün, çürüməsliyi üçün əkürüb basırılğan ekan. Ekan basırıb, çıralı qılınğan. Hoş, çəp tərəfdə zal var. Girəllərinizdə zal. Stenası üçündə deyib şpakulöp kürüb bərlədi. Şu halətdə. Keyin içanlarına işlə qoyub bərlədi ekən. Laminat işlə qoyub bərlədi. Patologuna natijnoy patolog qılıb bərlədi. Şu halda satıladı da. Pollarına köplü pol qılınan stiyaşı qoyulğan təkiz etib. Bunun üstünə falqan taş əpərib. Laminat basıb qoyarası üstünə. Hoş keyin bir an tərəfdə ilə köplü polunu şlankeləri çıxarılğan işörə birilərə stenli katiol qoyuladı. Rakovini üçün kanalizasiya qoyulğan. Hoş, rəzmiyərə qaranla ağala. Rəzmiyərlərəm atib ötəmiz. Çot gedib, toçin edib, lazerini metrdə aytamız. Hop, qaranla yine. Şuradan tutamız bunu. Doğru, doğru deyə ola taşımız. 9'u 93 ekan. Uzunluğu 9 metre 93 santimetre. Paçtı 10 metre ekan da. İndi enin uğramız karanla. Enin uğramız. Ben tarafta lazer çıtırttı ona. 4'u 46. 4 metre 46. 4 yarım metre. Ki iyi bir an tarafı ise sel gen rak. Bir anı 1 metre gen borçu gerek. Bir girdik. Böyle bir spanli bakana. Şöyle genlikini ölçe veremiz. Bir anda 5'i 37 deyim. Bir anda en. Hoş, zalda. Görsek, karanlı elektromontaj kılınan, şöyle avtomat koyulalı. Karanla, zalın uzunluğunu metrene ait pötemiz, eni boyunu. Enini aitamız karanla, enini. 360 ekan. Enini. Eni 360. Qaranlayında uzunasını görəmiz. Bir an sürtürtün lazer. 692. Paçtı 7 metr ekan. 360'a 692. Zala 2 ayna qoyulğan ekan qaranla. Aynanam ölçə bərərəmiz. Eyninə. Burun ölüş.
1,5 metr ekan balandlik. Xo'sh, shunda yana keng mo'l dalon aqala. Keng mo'l dalon, ishora bir katta 1,5 metrlik televizor qo'yib bersangizlar, mana ishora. Keyin o'rtog'asi o'rtog'a endi o'rtada turadigan ugalov qo'yib berasizlar. Ya barakdami ugalov qo'yib bersangiz yoki uzunasini uzun divan kreslo qo'yib berasizlarmi? Zo'r chiqadi. Patologlar aytib o'tganimizdek, natijadan patolog qilib beriladi. Keyin bu yon tarafda esa kuxnya bo'ladi bu yer. Kuxnya bog'a chiqib ketiladi. Keyin bu yon tarafda vanna xonasi bo'ladi, dushovoy. Kuxnya ham razmerini aytamiz. 286. Bu yon tarafda esa 3.01. 3 metr. Xo'sh, keyin ichan ko'rsatib beramiz vanna xonani hozir. Spichka yapamiz. Mana vanna xona. Vanna xona bunday sana uzun ekan. Shu 3 metr shu kuxnyaning uzunligi deyin. Kanalizasiyalar tosh olgan ekan. Eni 1 metrdan sal ziyodroq. Xo'sh, keyin bu yon tarafda esa bog' tarafi. Oppa, bog' tarafında 2,5 metr joy bor ekan. Bog' tarafi bor. Xo'sh, yana ko'ringlar. Keyin endi bu yonda ikki spalnisi bor. Bu yonda spalni. Xo'sh, buni razmerini aytaylik qani. 293. Bu yonasi 361 razmer. Gördünüzlərmi? Bir anda yenə bir xana var. Yenə. Bir anda xananın enini aytaqız. 4 metrə 293 metr. 3-ə 4 ekan bir. Bağ tərəfinin aynası qarağı. Eşikləri qoyub bərlədi ekan ağla. İçən tərəflərə eşiklər qoyub bərlədi ekan. Xo'sh, yana ko'rdingizlar, 2 dona kotej bor, shuni sotiladim. Xudo xolasi. Qiziqadigan bo'lsangizlar, yurib, kelib, savdolashib olsangizlar bo'ladi. Dokumentlari taq ekan. Hammasi joyinda. Oladigan odam bo'lsa, adlarini o'tirib beriladi. Narxini qaranglar endi. Narxi 270 million aytilib turibdi. Kelish beriladi. Alaman desangizlar, yetmaganini turib beriladi ekan. 1-2 so'm yetmasa turib beriladi. Xudo xolasa. Dogovor barter, mashina desangizlar, mashina barter, kvartira, korpuslaringiz bo'ladigan bo'lsa, unga barter qila beradilar, kelishgan holda. Ekranda telefon nomerlarini chiqarib qoldiramiz. Og'alarimizga telefon qilib gaplashib, savdolashib olsangizlar bo'ladi. Kommentariyada lokatsiya bor. Lokatsiya orqali Google kartadan adresini ko'rib olsangizlar bo'ladi. Sog' bo'ling, hammaning ishlarini omad tilaymiz. Hammaga shunday chiroyli joylar nasib bo'lsin.